kubabaza kugira ngo musezerane ubwa nyuma imbere y'ishengero ibijyanye n'umubano wanyu, ariko mutarasezerana imbere ya twese ishengero, nagomba umwe wese abanza asezeranire mugenzi we. Ishari tubanze twumve icyo usezeraniye umugore wawe imbere y'ishengero, imbere y'uko uza kwishyura ku kibazo tukubajije, ariko banza utwemerere udusomera aya majambo uhindukiye uyabwira umupasoni wawe, umugore wawe. 16 urindukire ubwire aho bikunda uramuvuga mu izina, hanyuma niwasoma ayo majambo uzoba uriko uramusezeranira. Umukunzi wanje n'uwanje naje vuga cyane bose babyumva. umukunzi wanje n'uwanje naje n'uwiwe aragira mu birungu garuka asabanje imbere nk'igeregere canke nk'umukangara w'inkongo, nk'umukangara w'inkongo wo ku misozi y'Ibeteri, igihe ca n'imunsi itarashika, ibitutu vy'uburengerazuba bitarazingamana. Wongera ugatangure neza ariko ukavuge neza. Nanje n'uwiwe aragira mu birungu neza cyane. Asa wanje umere nk'igeregere canke nk'umukangara w'inkongo wo ku misozi y'Ibeteri, igihe ca n'imunsi itarashika, ibitutu vy'uburengerazuba bitarazimangana. Amina. Ijwi si iryo. Yewe Ishari uwo umutima wanje ukunda, umbarire aho uragira ahariho. Kubarire aharagira ahariho. Naho byagiza mu mahodoka, none ni iki cyotuma ngenda mwitwikiriye mu maso, nca iruhande y'imikuku y'abagenzi bawe. Nca iruhande y'imikuku y'abagenzi bisigura nta bandi bagenzi Richard bagize gute afise ubafise nde asa. Ni igiki cotuma kuma yitwikiriye? Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Shimye asa nguyo igihe wamuresha warabona ingene yameze, n'ubu mwitegereje urabona ko atangora, sibyo? Ariko mu by'ukuri mu byo twagiye turabona birahinduka, sibyo tubyifuje cyane rwose, ariko birahinduka. Twagomba tukubaza ejo nutasubira kubona asa kwa kundi, kuko hari igihe n'akayobe kagenda kirabura, uzovyihanganira. Yego uzovyihanganira kugeza ryari? Ishengero muravyumvise mwese? Ngo azovyihanganira kugeza gupfa. Era mikosa
biranashika ugasanga n'abakobwa ubona yambaye saki wiwe ego kuwa mbere mu gatondo ukazabumva badodora ngo dore ya koti yashika ugasanga yakubariye wa munsi ngo n'irya modoka ni rwanje ukazusanga siyo birashika tusanga yagwaye ageze habi aho adashobora no gutambura kuko amagara nagira gute yasezerana uzovyihanganira uzovyihanganira kugeza ryari kugeza gupfa abantu bambera amashimisha isezerano ryiza ryo kuba mu bumwe n'urukundo ryo kubana karamata ubutavana tubisabye mu izina ry'Umwami Yesu Kristo kugira ngo Imana izibane nabo izibazigame urugo rushasha Imana irungike abamarayika babitangire mwayirya nzu shasha muze mugire urugo ruhire muze mugire urugo rw'ingata muze mubyare mubyagize mugire ibibondo mugire ivyona n'ivyonona Imana izibane namwe aba bantu bafitaniye amasezerano y'imbere y'ishengero imbere y'intumwa imbere y'abavyeyi n'Imana yo yabaremye ni wewe utanguje uyu muryango mushasha none turabasengeye mu izina rya Yesu Kristo mu bihe nka bene ibi Satani arahikika mwami turamutaramuje turirukanye imuhemu mbi turirukanye abadayimoni turirukanye bwa bubwebwe buto buto mu izina rya Yesu iriya muhemu mbi zonona ingo turazanse mu izina rya Yesu turabasengeye mu izina rya Yesu Kristo ubagira umwe mwami nk'uko wabatoranije wabwiye Yeremiya ati ukiri mu nda nari ndakuzi none aba warubazi ku iyi tariki bazoshinga urwabo biyemeje kuba umwe bagira umwe Mana ndabasengeye bose mu izina rya Yesu Kristo uyu mugabo aza kune umugore wiwe uyu mugore aze yubahe umugabo wiwe maze bose ubagire umubiri umwe mwami baze bakubahe baze bagendere mu rukundo rwawe baze bagendere mu basha no mu nkomezi z'Imana mu izina rya Yesu ikirenzi ivyo mwami uzubagirire neza uko bafukamye hano nibafukama bariko baraguhamagara nibafukama bariko barakwinginga mwami uzubitabe ubishura amasezerano yabo urakoze kuri Imana turabasengeye uzubanezereze muri byose uzubaha ibibondo baze babyare babyagize bagira abahungu n'abakobwa bagira ivyona n'ivyonona rubu rugo rwiza rutoranijwe n'Imana amahoro
atagira uko yovugwa atangwa n'umwami wacu Yesu Kristo azashibamira imitima yawe n'urugo rwabo ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo tubisabye amen. Kwishura rindira wihanganye izo kwishura hiraze ibibazo byawe ugiye gutabagwa humura nshuti yanjye reka kwihebura Imana irishura ku mwanya wayo ibyo yasezeranye izobishitsa uko yayo nikora nk'abantu Imana irishura ku mwanya wayo ibyo yasezeranye izobishitsa kuko yayo nikora nk'abantu Imana irishura ku mwanya wayo ibyo yasezeranye izobishitsa kuko yayo nikora nk'abantu Imana irishura ku mwanya wayo ibyo yasezeranye izobishitsa kuko yayo nikora nk'abantu Yalishuye Sara aronka umwana Daniyeli atabagwa ubwoba bw'intambwe ibitangaza yakoze ni byinshi cyane yari yarekanye ku kiyaga gitukura yarahumuye inkumi azura na Lazaro nako murata wa nyuma Yesu arishura Yalishuye Sara aronka umwana Daniyeli atabagwa ubwoba bw'intambwe ibitangaza yakoze ni byinshi cyane yari yarekanye ku kiyaga gitukura yarahumuye inkumi azura na Lazaro nako murata wa nyuma Yesu arishura izobishitsa kuko yayo nikora nk'abantu Imana irishura ku mwanya wayo ibyo yasezeranye izobishitsa kuko yayo nikora nk'abantu Imana irishura ku mwanya wayo ibyo yasezeranye izobishitsa kuko yayo nikora nk'abantu Imana irishura ibyo yasezeranye izobishitsa kuko yayo nikora nk'abantu Imana irishura ku mwanya wayo ibyo yasezeranye izobishitsa kuko yayo nikora nk'abantu Imana irishura ku mwanya wayo ibyo yasezeranye izobishitsa kuko yayo nikora nk'abantu
mwanzo ambacho hakina mwisho. Usikate tamaa, aliahidi atatenda. Yesu muweza yote, atakutendea. Yote yatapita, ndugu yangu usilie. Hakuna chenye mwanzo ambacho hakina mwisho. Usikate tamaa, aliahidi atatenda. Yesu muweza yote, atakutendea. Ndugu yangu usilie, ya duniani yatapita, uyaonayo yatapita, ni ya muda mfupi. Umefikia mahali ambapo hakuna njia, muamini Yesu atakufungulia njia. Aliwafungulia njia wana wa Israeli, atashindwaje kwako? Atakutendea. Mbele yako kuna giza, huoni njia ya kupitia, muamini Yesu atakutendea. Hakuna chenye mwanzo ambacho hakina mwisho. Ya duniani yatapita, ni ya muda mfupi. Usilie, usihuzunike, mtumaini Yesu atakufungulia njia. Yote yatapita, ndugu yangu usilie. Hakuna chenye mwanzo ambacho hakina mwisho. Usikate tamaa, aliahidi atatenda. Yesu muweza yote, atakutendea. Yote yatapita, ndugu yangu usilie. Hakuna chenye mwanzo ambacho hakina mwisho. Usikate tamaa, aliahidi atatenda. Yesu muweza yote, atakutendea. Za milele, hakuna jambo lolote linaloshindikana kwake. Alitenda kwa Ana, atashindwaje kwako? Hakika atatenda, muamini Yesu. Na uona mkono wa Baba ukishuka ili ukuguse, muamini Yesu atakutendea. Usilie, usihuzunike, uyaonayo yatapita, ya duniani ni ya muda. Yesu ni wa rehema, fadhili zake ni za milele. Hakuna jambo lolote linaloshindikana kwake. Alitenda kwa Ana, atashindwaje kwako? Hakika atatenda, muamini Yesu. Na uona mkono wa Baba ukishuka ili ukuguse, muamini Yesu atakutendea. Usilie, usihuzunike, uyaonayo yatapita, ya duniani ni ya muda. Yote yatapita, ndugu yangu usilie. Hakuna chenye mwanzo ambacho hakina mwisho. Usikate tamaa, aliahidi atatenda. Yesu muweza yote, atakutendea. Yote yatapita, ndugu yangu usilie. Hakuna chenye mwanzo ambacho hakina mwisho. Usikate tamaa, aliahidi atatenda. Yesu muweza yote, atakutendea. Yote yatapita, ndugu yangu usilie. Hakuna chenye mwanzo ambacho hakina mwisho. Usikate tamaa, aliahidi atatenda. Yesu muweza yote, atakutendea. Yote yatapita, ndugu yangu usilie. Hakuna chenye mwanzo ambacho hakina mwisho.
urugo rurimo Yesu rugira urukundo no kwihanganirana, amahoro kajuru agataha murigo, nawe utifuza kugira urugo rurangwa n'ubugwa neza. Baratura kwiragije mu ngo zacu ngwino utahe, twuzuze urukundo amahoro n'umutekano. Reba n'aba bana bawe barutangiye uyu munsi, bahindura itabaza ryiza, babe urugero rwiza. Ugusenga mu rugo ni intwaro ikomeye cyane, niyo yonyine muri imbaraga z'umwanzi, igahuza urwo rugo n'umuryango w'ijuru, bagasabana bakanezerwa mu mahoro n'urukundo. Baratura kwiragije mu ngo zacu ngwino utahe, twuzuze urukundo amahoro n'umutekano. Reba n'aba bana bawe barutangiye uyu munsi, bahindura itabaza ryiza, babe urugero rwiza. Ishimira abashyitsi kubakira n'urukundo, bakiguzi bisaba ntibigomba amafaranga, nyamara ushobora kwakira abakomeye bagahinduka umugisha mu nzu yawe utabizi. Banatura kwiragije mu ngo zacu ngwino utahe, twuzuze urukundo amahoro n'umutekano. Reba n'aba bana bawe barutangiye uyu munsi, bahindura itabaza ryiza, babe urugero rwiza. Banatura kwiragije mu ngo zacu ngwino utahe, twuzuze urukundo amahoro n'umutekano. Reba n'aba bana bawe barutangiye uyu munsi, bahindura itabaza ryiza, babe urugero rwiza. Banatura kwiragije mu ngo zacu ngwino utahe. Imana iradukunda, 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 Imana iradukunda. Yo yemeye itanga umwana wayo w'ikinege, aza mu isi kuducungura, arabambwa ku musaraba, aratembagazwa, arachumitwa, alachibwa maji,
tugafatwa nabi. Kera nk'abantu twarimo, ariko ubu turi abantu b'Imana. Ntitwari bagirirwa imbabazi, none ubu twarazigiriwe. Kera nk'abantu twarimo, ariko ubu turi abantu b'Imana. Ntitwari bagirirwa imbabazi, none ubu twarazigiriwe. Twarabo gutagwa, ntitwibukwe. Twarabo gutagwa, ntitwibukwe. Twarabo gutagwa, ntitwibukwe. Twarabo gutagwa, ntitwibukwe. Imana iradukunda, Imana iradukunda, Imana iradukunda. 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 Mbega urukundo rw'Imana yacu tworugereranya n'iki? Mbega urukundo rw'Imana yacu tworugereranya n'iki? Naho ibiyaga byacika wino, ijuru rikaba impapuro, ibyatsi byose bakabigira amakaramu y'abanditsi, ab'isi bose bakandikako iby'urukundo rwayo. Ntibabiheza ntibyakwigwako, wino niyayoshira. Naho ibiyaga byacika wino, ijuru rikaba impapuro, ibyatsi byose bakabigira amakaramu y'abanditsi, ab'isi bose bakandikako iby'urukundo rwayo. Ntibabiheza ntibyakwigwako, wino niyayoshira. Imana iradukunda, Imana iradukunda, Imana iradukunda. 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 Imana iradukunda, Imana iradukunda, Imana iradukunda.
nikuimbie Jehova, nilihimidi jina lako. Acha nikuimbie Jehova, nilitukuze jina lako. Mema unayonitendea ni mengi sana, hata nikiyasema siwezi kuyamaliza. Mema unayonitendea ni mengi sana, hata nikiyasema siwezi kuyamaliza. Ukiwa upande wangu sitaogopa, kwa kuwa wewe ni ngome yangu. Nijapopita katika bonde la mauti sitaogopa, kwa kuwa wewe ni ngome yangu. Ukiwa upande wangu sitaogopa kamwe, kwa kuwa wewe ni ngome yangu. Nijapopita katika bonde la mauti sitaogopa, kwa kuwa wewe ni ngome yangu. Pokea sifa Baba, wastahili sifa, hakuna mwingine kama wewe, wastahili kuabudiwa. Pokea sifa Baba, wastahili sifa, hakuna mwingine kama wewe, wastahili kuheshimiwa. Pokea sifa Baba.